Na nkumbu ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Toyambi yawu na motema moko ya boboto. Nzambe abateli biso, akotisi biso na mobu ya sika ya 2016. Eza na bilaka ya mingi kati na lingomba na biso. Cabinet oye! Oye! Cabinet oye! Oye! Cabinet oye! Oye, oye, oye! Ezali malamu, eza loboko ya solo. Na ebandeli ezalaki mpasi. Mais quand même, oyo basalaki na Papa Simon Kimbangu, mikanda ezalaki koya. Oyo ya awa ezalaki kokende. Malgré difficulté ezali, oyo ezalaki. Alors, nde tozosala musée, toza na ba dossier ya mingi oyo ezalaki na 21, ezalaki mpe na bato mosusu ya malamu bazali kosalisa biso. Na ntango mondele atindi bureau na bango basala mikanda, tozalaki kozwa mpe futi, toloba copie ezalaki kozanga te. Mpona ba décision bazalaki kozwa, kobanda na ye moko Tata Simon Kimbangu na oyo balandaki ye. Na ngai nakoki koloba naza na valise mobimba oyo natalaka ba décision ya makasi, makasi, makasi. Lelo soki tolobi ke mondele akosa biso, oyo akokosa biso ezali te. Oyo eza ba dossier nyonso wana. Alors, ntango ebungaka, na ntango ya papa Mfumu a Kongo, ebungi, bake kobomba yango mosika. Papa sikoyo esalaki ye mpasi. Mais moto akendaki komona yango, ye alobi: "Papa, vanda kimia, nake kozwa yango na mosika wana bake kobomba yango." Na ntango président Mobutu aye na mokoto, moto moko ntina te, saki azalaki na yango bizarre. Donc, basaki oyo batiaka biloko ya kolia, soit loso to nini, to mikanda ezalaki. Moto akotuna ye azalaki te, oyo nini? Mais non. Alors, ntango akomi na mokoto, papa Nzete amoni ye. Alobi na ye epai ya papa. Papa Nzete akimi mbangu na ndako, na bureau ya papa. Moto moko aye kuna na saki na ye, akotisa ye. beno. Bible pour la création, maboko ya moke. Alors, mwana na ye alobi, bon, nga nazokende na roi, po ete to déclarer bon, passer tata Simon Kimbangu na 37 000 familles. Roi ayambi bango, leki na biso wana ake ko déclarer mort. Alors, ba compliquer ye, alobi, bon, biso toboyi te. Kasi bolakisa biso tonneau oyo tobwakilaki na mai, chaîne oyo tokangaki ye, na munduki oyo tobetaka ye, na mvwala lulendo. Kuna emonanaki te, Nkamba alobi nini? Nzambe atambusi biso. Nkamba alobi, biso tosengi mbongo te. Po bobimisa kaka tata Simon Kimbangu na boloko. Alors, ntango ba message na bango eke kuna, balobi, ah, voilà. Bango bazalaki mbongo te. Mbongo ezalaki na bango. Kobanda Belgique, France, Portugal, Italie, Allemagne, États-Unis, bazalaki na mbongo. Bazalaki prêt. Ndenge naboyi mbongo. Tina nini naboyi mbongo? Papa na Alex, mpo na nini nandimaki mbongo te? Papa, parce que eza likambo ya Nzambe, ekozala monnayable te. Yo oza kolandela oyo mission Papa Simon Kimbangu ayelaki. Ezali mpo na kobikisa loposo moto. Ezalaki na sens commercial te. Mpe molimo ya Nzambe basombaka na mbongo te. Mbongo ebele, bazalaki prêt, te, mbongo te. Bino kabila, fallait nazwa yango. Te. Oh, bino koluka mbongo. Te. Wana ya mokili. Mama Shaba, tosenga mbongo. Te. Te, wana, papa, kosenga tokabola. Soki tozwi mbongo neti tosali eloko te, Bakongo bakosalaki eloko te. Mpona mbongo eza makambo mingi, tosombi ba Liloba nini ya suka alobaki, mais ezala na Kikongo. Mingi toloba na Kikongo, mot ya français ezalaka te, ya lingala ezalaka te. C'est ça, non? Avance, biloko nyonso ekoma ndenge wana. Même ya yo moko na mboka, ya mboka na yo, mais français ezalaka te, lingala ezalaka te, anglais ezalaka te. Solo ya bango bayebi bongo te. Propre. Yango mokolo mosusu atunaki na église, même awa na rencontre, Jésus alobaka monoko nini? Hein? Hébreu. Non, araméen. Araméen. Non. Oyo kuna na mindele ntango ayaki. Araméen. Araméen. Il parlait araméen. Avant l'hébreu, il parlait araméen. Ezalaki français? Nkatu. Nkatu. Araméen. Bongo ba musulman? Arabe. Bongo ba catholique? Latin. Et biso toloba nini? Kikongo. Mais baza na raison. Tout à fait. Parce que tobokolaka makambo. Bango balobi, oyo pelele ebaleli. Sans commentaire, sans kokotisa monoko mosusu na kati. Mama Sango, oyebi Kikongo? Loba na Kikongo. Oyebi yango? Oyebi, loba na Kikongo, azoloba na Kikongo. Eh? Wowa, wowa. Ah, donc, voilà, félicitations. Ah, fils, ouais. Nsima ya. Papa, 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 fioti. Fioti, fioti. Ah, nani lisusu? Sikoyo tolobaki ntango, eh? Papa nani? Papa nani? Tomene Kiozaya. Alobi? Tomene Kiozaya. Tomene Kiozaya. Ok, aleki mama Sango. Tomene Kiozaya. Elakisi que tozozonga nsima te, tozokende liboso. Soki nalobi makambo ya dossier, tina ete bino cabinet bozwa ba dossier nyonso bozala. Soki batuni, bimisi. Soki batuni, bimisi. Soki batuni, eza te ezala ya koluka. D'avance tokoyoka na place. Makambo ya kala kala, yango baza koluka. Même ya ntango na biso, eza koluka. C'est vrai, toza na difficulté ya komona biloko. Biloko comme tel ezali. Na Nkamba tozomeka, kuna na Kinshasa, eloko moko te. Mais sikoyo, tokotelema na likambo wana, likambo wana tozala na kolekisela moko. Un jour ekoya, baoyo bazalaki kotia te, ah, nzoka ezalaki boye, nzoka ezalaki boye, nzoka ezalaki boye, nzoka ezalaki boye. C'est fini pour gagner monde. Parce que tozali riche. Yango nalobaki mokolo wana na Banda que Tata Simon Kimbangu abotami na Nkamba, akoli na Nkamba, baye kokanga ye na Nkamba, atiki biso, nzoto ezongi na Nkamba. Mpona nini? Avenir ezali. Mingi basali mangomba, bayebi mboka na ye te. Source eyebani te. Bongo mpe bongo te. Tozwa exemple, bandeko na biso mosusu. Nkolo Yesu bakangi ye. Nkolo Yesu babomi ye. Mokili wana ba négliger na bango. Oyo bayaki ko coloniser bango, baza kokamata lingomba, eke wapi? Na Rome, na Inde. Mais na ebandeli, eloko ezali? Ezali te. Même soki otuni esika bakundaki ye. Mais soki totongi na biso, tosali makambo nyonso oyo bazo kobundisa biso, nasalaki mabe, bolimbisa ngai. Bayaka mpe bayaka te. Bayaka. Surtout na bana, moto nyonso epai avandi, soit mama, soit mwana, papa nake Nkamba. Nini eza kuna? Tantôt mbeli mwana, mbeli mama kokende te. Mais mama par force aye, donc mwana aza koya na ye. Un jour que tata afungola motema, aye kotala. Soki amoni kaka, alobi: "Ah, en tout cas, limbisa ngai." Ngai nazwaka bato wana mingi, soit mama, soit tata, soit mwana. Papa, naza koloba mabe mpo na bino, mais namoni misala boza kosala. Esengo te? Esengo. Donc, biso tozotambola na chicotte te. Soki otambola na chicotte, bato bakosala nini? Bakokima. Biso tozotambola kosangisa bango nyonso. Soki ozotambola na chicotte, ebebisi. Po mongemi euti na ye moko, soit ayokaki te, atiki makambo na ye nyonso, aye kokota na lingomba. Aloba mabe, aloba malamu, teya ye, encadrer ye, encadrer ye, comme ça, koyoka na ekoti, to récupérer molimo wana. Molimo wana. Bongo, bongo. Bongo. Ye to gérer lingomba bien, tomonani ke toza ba responsable na kati ya mosala tozosala na kati ya lingomba. Et après, ezala makasi po te soki tolongi, Nzambe asepeli, biso tozwi makambo. Année oyo tozosenga, malgré bitumba ezali, mabondeli mpe tokotika te. Tokolinga mpe te baya kobotola eloko toza na yango te. Monoko ya Kikongo, Mandombe, tosalela yango makasi. Bamindele bazwi écriture na biso, surtout ba savants. Nazosenga monoko ya Kikongo na Mandombe po tosala mpe oyo esengeli kosala. Mpo na bongo, toyei kotondela biso mobu ya sika malamu, biso mpe tosengi totambola malamu, po ete likambo babongisi biso tomona yango. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen.